chavales, ¿cómo estamos? Soy Abel, yo estamos en un nuevo vídeo con mi hermana. Dices, ¿por qué se ve así? Pues estamos en el modo negativo. Y chicos, hemos hecho ¡El like amarillo! una ya es morado, pero al estar en el modo negativo pues se ve así. Igual que este. Este es verde y sale rosa, igual que la tapa. Yo estoy de qué color es en realidad, tranquilo. Bueno, la tapa, aunque se ve azul, es naranja. Y bueno chicos, hemos tenido que dejar un vídeo anterior porque Nos sentíamos mal y todo eso. te voy a mientas, que a mi hermana se le ha caído este slime en donde no se te ha caído. Tiene la En cara las- manchada. Aquí, en la cara. Somos más que el sexo. Me lo estoy quitando. A ver, si este se ve amarillo, si yo me cubro la mano con slime, mi mano se ve la amarilla. ¡Lul! ¡Esto es del futuro! Esto tiene que ser el futuro, chicos. Mierda, soy viejo. Tengo el pelo blanco. Yo ¿No, también. en serio? Mira. Yo también. Somos viejos, Noah. ¡No! Era broma. Bueno, a ver, ¿me eso? No es él. El like. Bueno, entonces dárselo a la niña Monge porque ¡Hala! Mi camiseta es roja y es verde. ya se ve. Bueno, antes de dárselo a mi hermana, que ya enseñé el otro slime, ¿vale? Mira. Sí, no, así, inventos de la vida. ¿Vale? ¡Hala, mamá! Mira, se ve rosa. Dios. Que conste que lo compartimos todo, ¿eh, Noah? Ya. Uy, se me ha roto. Yo voy a coger un trozo y lo voy a enseñar. ¡Ostras! Entonces si lo abro... ¡Mira! Bueno, chicos, suscribiros y darle like. Si os gusta este vídeo porque es que nosotros... No, estaba en pausa. ¿Ves? Mi madre es uno de ellos. No. Ah, Sí. yo soy una de ellos. Bueno, y mi hermana también tiene un canal que es Noah Yo, suscribiros. Ah, si lo dice Abel yo, lo tienes que hacer porque... Porque si no, te denuncio. ¡Mirad! Ah, si tenéis canal, ponedlo por los comentarios Abel yo. Y estoy sorteando una botella de la calma. Enséñala. A ver. Ay. Oh yeah, negro. ¡Mira! ¡Ay! Que se cae. Noah. Parece como si nuestra cara, la de Abel, es rosa y la mía amarilla. Oh, La madre vida mía. es que en la vida real Somos negros. somos... No. Somos negros. Somos... Negros. No somos así como el vídeo. Somos, pues, Normales. normales. Y además, Somos blanquitos. en el live, lo único que es Mamá va a tocarlo. morado. Que lo toque, que lo toque. Chicos, este es mi madre que lo toque. Hostia, la mamá que fría sale. A ver. Mira, mírate mamá. Mira, lo pongo. Bueno chicos, la cortina es blanca, eso es lo que se ve negra. Hostia, no, mira, parece de noche. En realidad es de día, chavales. Chavales. Es de noche. No, es de día. Voy a apagar el aire porque voy a iluminar nada de esto. Es de noche, chicos. Es de noche, se ha hecho de noche. Y diréis, no, a ver, yo diré sí. Bueno, ahora lo... Bueno, en realidad es de día. No, chicos, en realidad es de noche. Es que vivimos en Málaga. ¿Qué dices tú de Málaga? ¡Era chicos, broma! mirad, aquí tenemos una botella de la calma. Esta es la que sorteamos. Los puntitos es lo que se mueve, en realidad no es así, ¿vale? Esta es la que sorteamos. Solo tenéis que suscribiros, darle like y comentar. Ah, yo voy a Y si ya sortear. estáis suscritos, solo darle like y comentar. Y mi hermana que va a sortear, bueno, antes que nada, su canal se llama Juega con Noah. Bueno, vamos a subir este vídeo a mi canal. Y al mío. ¿A que se puede subir a 2? Claro. Y a 3, y a 4, y a 5. Mirad, chavales, tengo la mano rosa. ¡Ah, me cuelga un moco rosa! Era broma. Y párate, no, vamos a tener. Chicos, tengo un moco rosa gigante, mirad. ¡Y yo amarillo! Ah, que nada. Era broma.
Estoy manchada, A ver, chicos. a ver. No, Es muy mal. Hala, me voy allí a fregar la ropa. bueno, chicos, el bol es naranja, ¿vale? El bol no es naranja, es azul. Toma Noah tu gorra. ¿Y el tuyo cuál es? Hostia, esto está mojado. Y mi gorro de superhéroe. Azul. ¡Tan, tan, tan! Es un embudo, chicos. Es que ¿Pero vamos a poner el líquido de la botella de la calma en un bol? Vamos a probar. Chicos, Mira. experimento. Cierra el slime, Noah. voy, a ver, ¿me lo quitas de las manos? Empieza a lavarte. Otra vez. Quita. Quita. Y con lo pesado. Bueno, chicos, voy a empezar yo, ¿vale? El slime lo dejamos aquí dentro. Cogemos una botella de la calma, esta mismo que la tengo a mano. El embudo para... La que sorteamos. Sí, está, ¿vale? Bueno, la vamos a vaciar. ¡Ay, mira qué chulo queda! ¡Mira el pegamento, chicos! Se ha hecho colorido. Bueno, así es el líquido, ¿vale? Es mágico. Oye, ¿y si lo meneamos con una cuchara? A ver lo que pasa. No pasa nada, chicos. Bueno, no sujétame el embudo, por favor. ¿Cómo? Así. Vamos a volver a meterlo, ¿vale? Esto solo era una cosa tonta que queríamos hacer. Y mejor lo tenemos que volver a hacer, ¿eh? A ver. Chicos, paramos. Chicos, así se hicieron un pastre. Tengo aquí el mocho. ¡Qué asco, tío! Yo me voy a cagar. Qué fina eres. Bueno, chicos, lo siento, esta era la botella que se sorteaba. Vale, la hemos ido un poquito. Ahora lavaremos esto. Buah, chicos, espero que siga yendo bien. A cagar otra vez, mamá. Joder, Noah. ¿Qué? Esta mañana sí que he cagado. Somos más que el sexo. Vale, chicos, sí que va, ¿eh? Todo tranquilo. Bien, pero lo que voy a hacer va a ser pegar el tapón. Sí, chicos. Creo que esa va a ser la mejor opción. Bueno, voy a lavar esto, ¿vale? Acompañarme al mundo de la limpieza. ¿What? ¿Qué cojones? Hostia. Había, ¿eh? Bueno, tíos. A ver cómo. Ese soy yo, ¿vale? ¡Ah! Somos más que el sexo. Bueno, chicos, no hagan otro vídeo de yendo al autolavado. O sea, que seguirme. Uy. Eso espero que me lo laves, ¿eh? Sí, tranquila. Mi madre que se ha puesto enfadada. Es muy pringada. Bueno, chicos. Corto y cuando limpie seguimos. Bien, chicos, ya está todo arreglado. Lo he podido arreglar. Y bueno, chavales, este es el vídeo de hoy. Luego subiré otro vídeo de yendo al autolavado con coche descapotable. Y Noah, despídete, hasta luego. Bueno, chicos, es que nosotros... Bueno, queríamos saludar a Daniela del canal. Bueno, esperad, chicos, voy a hacer los saludos. Voy a hacer los saludos de una forma especial. Bueno, chicos, mirad mi nuevo pelo, me ha crecido enseguida, ¿eh? Ay, qué bonito pelo. Bueno, quería hacer los saludos, ¿vale? A Daniela del canal Manuelitas, Daniela Chica. Un saludo, Daniela, y un beso. Y a todos mis suscriptores. Bueno, mi pelo y yo nos despedimos. Adiós.